Bismillahirrahmanirrahim. Passala' kana-kanai palurunna sikontu muhalloka mange ri Padang Mahsyar. Nanipalulung tommo sikontu kapirika nia'mo makkadangkang, nia'mo makkulantu', nia'mo mammeso'-meso'. Nanipalulung tommo sikontu mu'ming solea, nia'mo ma'bai, nia'mo nibule', nia'mo mappayung. Kana-kana Allata'ala, "Yauma nahsyurul muttaqina ilar rahmani wafda," battuanna ri allo kiamaka sallang. Ke'nanga namamallaka ri Allata'ala, nia' ma'bai, nia' nibule', nia' mappayung, nakana, "Ali karramallahu wajhahu." قال النبي صلى الله عليه وسلم في السلامة يا رسول الله. Punna sallang allo kiamaka nanipasse'remo ri Allata'ala sikontu mu'minga ma'bai kala'birangi. Namadodong batangkalenna nabiasa ma'bai ri lino, uru-uruna ma'bai ri sulubianna manggena. Nampa ma'bai ri battanna ando'na kira-kira salapang bulangi sallona. Le'baki ma'bai isseng ri rewanna ando'na mammusu ruang taungi sallona. Nampa nisompo-sompoi ri manggena tungga-tunggala'. Pa'rasangang na punna mambangummo ri kuburu'na, nakanamo Allata'ala, "O malaekakku, teako pa'biangi imang ma'la'lang ataku kabiasai antu ma'bai ri lino." Sareangi kurubanna siagang akekanna nanabai mae mandallekang ri karaenna. Nanisareammo ri malaeka kurumanna nabai kana-kana Na'bia sallallahu alaihi wasallam. Ri mappasang pakabajiki atekang manggaukang parallu satunggu-tunggu. قال النبي صلى الله عليه وسلم في السلامة يا رسول الله. Kana-kana Na'bia sallallahu alaihi wasallam, "A'zimu sa'yakum fa inna yaumas masayakum," battuanna. Pakalompoi kurubannu ke'nang tojeng-tojenna nubai sallang ri allo kiamaka siagang Nakana, "Al-haqiqatu fi annakum antu hakeka mattujui ri kau ri allo kiamaka sallang ke'nang." Angkana-kana imam bentenna sikontu halloka ri padang mahsyara' masallo dudui bambana alloa anrarangi ulunna ke'nanga antu. Caba-cabami taua sukku'mi ma'repa'na ri naassenga ma'repa'na nyawana. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Bissalamati ya Rasulullah." Nia'mo ambo nipassulu' ri naraka sika'de' kamma rambang, nania'mo sa'ra battu ri Allata'ala angkana, "Insarifu ila alladhina Su'aibin battuanna mange." Inga'. Mange ngaseng kola' tallua. Ri tallua pangkana namale ngasemmo taua. Anjarimi tallu kaum, se're kaum kapere', se're kaum munape', se're kaum mu'min, Nakanamo Allata'ala. Tutuki mantang ri lino gagayang sa'bangkeng kasala. Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bissalamati ya Rasulullah." Ma'lampa ngaseng mako ke'nang mange ri la'lang tallua pangkana na antu la'lang babanga ri tujunnai ulunna munapika. Na